Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX e quest'oggi andremo, andremo a continuare, facciamo livello 16, ah vai, questi livelli non fici, questi livelli così mi piacciono Allora, sicuramente uscirà un video del cazzo, perciò noi clicchiamo random, clicchiamo tasto, ah no, non è uscito Allora, ma dove andiamo ad andare? Allora hai, la cosa che ho sbloccato l'altra volta? E questo cosa qua, guardate, ok, infatti io, quando ero piccolo, guardate cosa facevo, facevo così, e poi mi lanciavo, mi fluttuavo in aria E devo finire su livello bonus, uno dei tanti segreti di Crash Bandicoot, ora ragazzi questo non è incluso nella serie Questo contenuto non è incluso nella serie, no, questo è il livello bonus che si dovrebbe fare al finale, però noi lo facciamo adesso Ecco qua, mamma mia, quattro vite, ok, e ora mi dovrebbe portare all'inizio, cioè, invece di fare quella strada ho fatto questo Ok, avete visto? Invece di fare la strada normale ho fatto questo Normalmente alla fine gira e torna è sempre qui che va a finire Dai, che devo passare, dai Che devo finire subito anche questa serie Allora, ho da evitare eventuali stronzagini Ce ne andiamo giù Provo fili No, che palle Dove ricominciare da qua, e questo è il brutto che c'è, che poi ti stava qua Quindi No Oh Cristo Oh Cristo Dove è andato? Dove è andato? Oddio Ho fatto una stronzata Aspettiamo che escono Tutto Ok, rientro, vai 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 A fare in culo E more, e se ne va, se ne è volato via Provo filo, sono andato Ehm, sì, ora Eh, sì Eh, non sapevo come cazzo dovevo fare Cioè No, dai, non mi ricordo più come si faceva questo passaggio Non lo ricordo più Proviamo ad andare Aspettiamo Ok, bravissimo Ok, andiamo Andiamo, oui Perché? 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 Perché ho fatto quel che ho fatto? Facevo prima a passare dall'altra parte Invece di fare questo giro Era meglio Sarebbe stato Sarebbe stato meglio, sì Ehm Devo stare un po' a controllare Ok, sì Perché possono stare visite Inaspettate durante una registrazione Uh, se ne è volato via Quello Quello zombolo Quello zombolo Andiamo in qua Uh, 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 uh Vai, ti ho fatto il culo Ma io spieghi il motivo Guardate Cioè, che cazzo ne mi sa fare nel nitro Se poi devo andare ad esplodere Vai, butta Grande Tu sei il mio amico Poi c'era questo qua Che mi divertivo sempre A buttare le cose giù Basta Ok Uh, forti wumpa Forti wumpa ovunque Ok Dai, salta Vai Allora Ora si va qua E se ne volano E se ne volano Vai Ok Uno Due Tre No Cazzo Vai Le ho presi tutti Fa niente Fa niente Ma li prendo tutti Quello è interessante Quello è l'interesse Prendili tutti Siccome ho paura Passo E se ne volano Proprio firi Eh, sì Va bene, hai ragione Passiamo Guarda lì Cioè, vai che cazzo Guarda, guarda Qua sono due qua Qua sono due Che escono da... Ma che cazzo ho fatto No Da dove incomincio adesso E se ne va giù pure Ah, guarda qui Meglio, meglio Dai Boh, che cazzo Madonna No, qua, qua E se ne vula Eh, sì Facciamo Ok Devo essere veloce Vai Poi qua stava la vita E non me la dà più Perché Se ne sono volati i frutti wumpa Vito Qua dove ho passato in mezzo Vai, che fa tanto Ora ho capito un po' come funziona Cioè, da quando ero piccolo Non ho mai capito come funzionano queste Queste lame affilate qui Queste frecce Allora Esce da lì Perciò noi Aspetta Attendiamo No, eccolo Eccolo là Andiamo Vai, ti faccio il culo Muori, stronzo Vai Andiamo qua E attendiamo come un coglione Che mi porti via Mi porta via con sé Bravo Ok Io ho sempre voluto provare A fare la trottola E far volare via questo cristallo Siccome Non Voglio tentare Ma non voglio tentare Se me lo faccio Vorrei tentare Non lo so Vedere se vola via il cristallo No Esplode la cassa Esplode la cassa No 9 10 11 12 13 Ah no Quindi mi fa esplodere anche Le casse normali No Mi fa esplodere via tutto Mi fa esplodere via tutto Eh lo sapevo Lo sapevo che facesse esplodere via No Perché ho fatto così Perché ho fatto questa stanzata Perché ho fatto questa Le scarpe che rimangono a terra lì Sì Andiamo di qua 30 fps Sto cazzo di gioco Ancora Sì Andiamo di qua Possiamo Possiamo anche saltare tutto Ma Madonna Mi devo prendere paura Non è quello Mi interessa solo Fare esplodere tutte le scatole Perché In se per sé Prendere raccogliere tutti i frutti Se sono state varie Me ne fotte sega Me frega cazzi Sì Ok Qua invece si fa così Uno Due Tre Ciao E ce ne andiamo Gira di qua Via No Mamma mia Che c***o Mamma mia Non è c***o Questa è bravata No Che c***o Che c***o ha fatto No Dove danno i concerti No Che palle No Oh Fanculo Mamma mia La forza di gravità Fino a quando non guardo giù Dovrebbe rimanere in bilico Ma non è giusto Da Non è giusto Cioè Da una scimmia Mi sono fatto uccidere Non ho niente contro le scimmie Però c***o Morite tutti Guardate Guardate Questo è divertimento mio Allora qua Mamma mia Che portento Che portento Che sono Fa niente Si può esplodere tutto Madonna Questi li odio Questi li odio Oh Mori Quanti sono Quanti sono Quanti sono Quanti c***o sono No 105 sono le cassi 87 Vabbè dai Non fa niente Questo livello Basta che è completato No Aspetta Che livello sta adesso Ti prego Voglio sapere Che livello sta adesso Qua c'è un livello Che io detesto Maramente No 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 Livello di merda Livello di merda È un livello Oh guardate Devi avere solo culo Basta L'unico L'unico Che devi avere Come si spara Ok Meno male che si spara così Devo sparare a tutti i dirigibili Il problema è che questi mi uccidono Però Si Ok uno è andato Il prossimo Ma guarda guarda Mi sparano Questi qua Devo sparare pure a lui Il prossimo dove sta Qui No Qui a fianco dovrebbe stare No Non sta un cazzo Qui dietro Ma basta Io vado C'è c'è anche la vita C'è Perciò devo dire La vita Si Un altro Mi sta qua dietro Se mi spara Non qua di problema Ho paura Non mi spari Guardate Questi con l'aeroplano Dovrebbe No L'aereo Così L'aereo Deve venire tutti da capo Basta Cazzo No Che palle Vado a prendere la medicina Vado a prendere la medicina L'infermeria Questo coso qua Non riesco a prendere la mira Non riesco a mirare Mori Ho ucciso uno Ok Sei ricaricata la vita Fino a qua ci siamo Ricariciamo un altro Giusto per Però Cazzo eh Vai E mori Non riesco a sparare Dai Mori pure tu Madonna Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Proprio L'odio questo livello L'odio Lo detesto Questo è uno dei miei incubi Dall'infanzia È stato uno dei miei incubi Cioè ma ci rendiamo conto C'è cazzo di livello Da bestemmia Cioè se io riesco Per qualche strano motivo Solo perché sto facendo il video Solo perché sto facendo il video Normalmente non riesco Se devo fare senza video Non riesco Non lo so Però forse perché mi vogliono bene In fondo mi vogliono bene E muori Cazzo Che sto sparando E non muori Eh come mi spara E muoro Sono morto Sono morto Sono morto Devo rincominciare da cazzo Cazzo Due me ne mancavano Mamma mia Cazzo Porca miseria Oh mori Basta Ancora mi sparano questi Ancora mi sparano O dove me lo muovo più Madonna Non ce la faccio più Non ce la faccio più Non si può Non si può Non si può Eh ancora Cioè poi non gira proprio Non gira Sente non gira Dai non prendi Mira di merda Che mira di merda Dai Andiamo alla medicina Anche se Non mi vale rapina Dai Giusto perché se tu muo Il prossimo dov'è Se vabbè Come cazzo devo arrivare fino lì Se qua si stanno i coglioni Che mi spara Io sparò sempre Sono sempre premuto Sono sempre premuto Ah guarda io vado giù Quelli mi uccidono Quelli mi uccidono Andando verso giù Basta Non riesco a sparare Non riesco Cioè vada Adesso mi sta sparando questo qua Non ti do ci do questo Ah affanculo Cioè prendiamo un cazzo qua Se riesco a prendere la medicina Prima che muore Basta Prima che muore Dai prendiamo Prendila Cazzo Ecco che mi spara Dai Non ci devi prendere la medicina A me Intanto spara pure questo No ti prego non mi spara Mi prego Mi prego Mi spara Mi spara Mi spara Mi spara Prendilo Che dai Che lo sto colpendo Che lo che sto a prendere A me dici No C'è passante dentro il panoncino Oh non prendi Non la prendi Non la prendi Non la do Devo tornare indietro Che palle Vai vai Che l'ultimo è Oh Ce l'ho fatta Grazie al cielo Grazie al cielo ce l'ho fatta Madonna che livello No E' una tasperazione Prova Non ce la fai No Ma che livello sta Quello subacqueo Madonna Non ce la faccio più E non è l'ultimo Non è l'ultimo Sta in un altro Ah Livelli di merda Ancora Con Cuco qua Livelli di merda Basta che finiscono subito Dai Per questo Livelli di merda sono Eh si andiamo di qua Oh Andiamo di qua Devo un po' calmare Vabbè dai non prendiamo tutte le scatole Basta che Finiamo il livello Cioè mi devo calmare Mi devo calmare Mi devo calmare Per quello che è successo prima Questo livello Mi fa calmare Bello Bello proprio Tasto Epic La freccia devo seguire Quindi si va di qua Poi dove si va Le tenete che Le tenete le bombe Che guarda caso Mi vengono addosso Questi biruni Ma che qua è brutto qua Allora Pfff Ho preso No da capo De' incominciare Dai questo è più divertente Vai Sulla sabbia Mi sono insabbiato tutto Andiamo di qua Andiamo di qua Bravo Fantastico Eh Bravo Bravo Mi devo calmare Mi devo calmare Mi devo calmare Dopo qualche successo Se vedete qualche problema di lag Ve lo dico come Non ve l'ho già mai detto Allora Prima di tutto freniamo Ma voi ho preso in pieno Madonna Non posso far così Ma se avete qualche problema di lag Nel gioco non lagga Lagga fuori da gioco Cioè ma può essere che lagga Cioè Nel video Dopo che Dopo aver Quando mi rivedo il video Vedo che stanno Problemi di lag Perché nel gioco non lagga Come succede con Gran Turismo Che lagga nel gioco E poi non lagga Al di fuori Nel video Cioè Non ha senso Non ha senso Ma muori Muori Guarda Aspetta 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 Ok Freniamo Siamo prendo paura di questo Oh Oh Non Cioè ce l'ho fatta Meno male A qua po' che mi segue Provo fino Ok Onde evitare eventuali stronzaggini Facciamo passare questo Mi prendi in pino Mi prendi in pino No mia cosa Wow Quanto è brutto Cioè Non evitare eventuali stronzaggini Perché Andiamo Sott'acqua Che bello Andiamo Sott'acqua Che bello Uno squalo Oh no Peno male Aspetta Che poi c'è un altro Aspettate Guardate l'animazione Cioè È di poco etica Facciamo un'impennata Vai Una capriola Una capriola Wow Wow Dove cazzo vai Uno squalo Bianco Ma questo è uno squalo Dei livelli subacchi Lo squalo Dei livelli subacchi Sì È quello Che fanno cacare al cazzo Quei livelli Quei livelli subacchi Non ce ne saranno più Per fortuna Per fortuna Non ce ne saranno più Quei livelli di merda Wow Che bello C'è point Preso no? Sì Vai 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 C'è vera C'è vera come se non ci fosse un domani Vai che dopo questo livello Spengo il video Ma come come Scusa Ma perché E guarda Mi guarda pure E proprio tira Non mi prende Cioè gira comunque Che cazzo gira a fare Attorno all'isoletta Così Perché Questo livello Mai finisce Il tasto No La vita di crash Stava lì Ecco Ora posso non andare Tutta Beh Non ce ne saranno più Oh Sbagliato Sbagliato Errore mio Scusate Oh Che cazzo No Io rido di questi Io rido di questi Quei che mi hanno addosso Cioè Mi fanno proprio A dire Poco ridere Dai accelera Madonna Non so le onde Che rallentano Nel tasto Che non funziona Vai Sott'acqua Vai Bravo Bravo Questi qua Mi fanno morire Guardate E questo Che esce Proprio quando Sto passando io Dai Dai che è quasi finito Forse Forse Dopo questo livello Non ce ne stanno più Ah no Non ce ne sta un altro Ancora Su Aspetta Faccio passare questo qua Mettermi in sambio Tutto Gira telecamera Gira Girati telecamera Ah no E sta solucionando No Voglio farlo passare Perché se no C'è quanto sta lontano Ecco un altro Un altro checkpoint Non male Ho preso anche Il cristallo Perciò è quasi finito Il livello Sicuro Se prendo il cristallo È quasi finito Il livello Si è vagato Mi dico Un po' vagato Madonna Madonna La strada Dove cazzo sto andando Peggio del livello Del medioivoli Dove Passavo Per non prendere I cicciuni Ehm Si Sono quasi arrivato Al finale Però è un problema Che ho fatto Una stronzata E dai Basta Dai Basta Dalle manine Piccoline Andiamo qua Vai Fantastico Bello Vai Fantastico Dai che ce la possiamo fare Ce la possiamo fare No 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 Si Bravo Vai Accelera No Ma che cazzo fai Dove vai Madonna E' quasi finito Vai Non ho preso tutte le scatole Ma che me ne hai fotte Perché per questo video è tutto E ricordate di iscrivervi al canale E stronzate varie Che dico In ogni singolo video Dai che abbiamo quasi finito Non preoccupare 19 20 21 22 23 24 25 27 8 livelli Mancano Perciò mancano A dire poco 3 puntate E ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao